常以巴迪克拉兰之秘密为主题的巴迪克拉兰时装秀，展示了来自江北省江北市中爪哇省日惹特区的天然染料，西爪哇省乌加西市与东爪哇省巴吉旦市的14件巴迪克服装，分别为7件格巴雅与7件边装。印尼前进代表基金会会长兼创始人丽莎表示，通过时装秀，她想向大众分享巴迪克拉兰的各种图案与花纹。Jadi bicara mengenai batik sebetulnya sehari nggak habis ya, tapi kita fokuskan, kita kristalkan menjadi hal yang mudah bisa diterima oleh rakyat Indonesia sambil memelihara gelar yang sudah didapat bahwa batik merupakan heritage dunia yang kita dapat dari Indonesia. Kita tidak boleh lengah, kita tidak boleh biarkan saja, justru kita harus memaintain, kita harus memelihara eksistensi batik itu sendiri sebagai warisan dunia. 此次活动上也举行了以巴迪克拉兰之外交的脱口秀，其中一位嘉宾为日惹特区省长苏丹哈蒙古波沃诺实事的基地巴布古苏莫。身为巴迪克拉兰的观察家的他，向大众讲解了有关日惹古老且具特色的尼迪巴迪克。尼迪巴迪克是一种由细线、小块、长方形和细小圆点组成的巴迪克花纹。Jadi, biasanya Bapak Sri Sultan Hamengkubuwono IX itu, kalau dia pingin apa menciptakan sesuatu yang baru, itu biasanya nyuruh ibu-ibu yang batik. Misalnya tentang Gembira Loka gitu. Gembira Loka itu kan kebun binatang, isinya binatang-binatang. Jadi lereng kotak, tapi di tiap kotak itu gambar binatang-binatang dengan batik gitu. 除此之外，本次活动还安排了制作巴迪克拉兰的示范活动与研习班，邀请了从事巴迪克拉兰的教育工作者，让参与者亲自体验制作巴迪克拉兰的感受。Tadi saya mencoba untuk mempelajari bagaimana sih orang membatik itu. Jadi kita patut menghargai orang yang membuat batik. Sangat rumit dia duduk berjam-jam dengan melukis seperti ini.Ini perlu waktu, perlu ketelatenan, perlu semangat untuk kita kapan kita bisa menyelesaikan batik itu. Karena itu saya sangat menghargai batik Indonesia. 主办方也呼吁大家平时要多穿着拉兰服装来弘扬巴迪克拉兰文化，尤其是年轻一代。美都新闻李淑珍、李万比玛采访报道。